Pathian Thu Thianghlim ilo ngaithlangu Josua bung somni pakhat atanga somni pali zovin Josua bung somni pakhatna Levi chi te omna tur khuate te chuan Levi chi chung ko puipa te chu puithiam Eliezer hne na le nuna fapa Josua hne na le Israel athla te nam chung ko puipa te hne na te chuan an vakala kanan rama silo khwa chuan lalpan mosia mangin kanom na tur khopuite kan ran tlat na tur adai vel tenen min peturin thu alo petosin tin an soya chudi chuan Israel athla te chuan Pathian Thu pek angin an chan puala ta chung khopuite chu adai vel tenen Levi chi te an pea tin thum vor chu ko hat mi te nam chunga atluta a te chuan puithiam arona thla Levi chi ami te chuan Judah nam chan puala mi te Simeon nam chan puala mi te Benjamin nam chan puala mi te khopui som le pathum thum vorin an chang ve ani tin ko hatha thla dang te chuan Ephraim nam thla te chan puala mi te Dan nam chan puala mi te Manasseh nam zat ve te chan puala mi te khopui som thum vorin an chang ve ani tin Gershon thla te chuan Isakar nam thla te chan puala mi te Asher nam chan puala mi te Naphtali nam chan puala mi te Basan rama Manasseh nam zat ve te chan puala mi te khopui som le pathum thum vorin an chang ve a Meraria thla te chuan an chung ko zirzelin Reuben nam chan puala mi te Gad nam chan puala mi te Zebulun nam chan puala mi te khopui som le pahni an chang ve a tin Israel thla te chuan lalpan mosia manga thu apek ang khan Levi mi te chu khopui te le adai vel te chu thum vorin an pea tin Judah thla te nam chan puala mi te Simeon thla te nam chan puala mi te chu an pea heng khopui a ming lam te hi chung chu Levia thla te Kohat ho nam te Arona thla te ho ta turani thum vor chu an chunga atlu masaber renga tin Judai tlang rama Kiryat Arba khuwa chu adai vel tenen an pea chu Arba chu anaka pa ania chu Hebron ani khopui chevel tele a khoper te ro chu Jefunea fapa kaleba chan puala tan han pea tin puithiam arona thla te chu Hebron mi thattu te in hum him na khopui chu adai vel tenen Libna khuwa adai vel tenen Jatir khuwa adai vel tenen Estemoa khuwa adai vel tenen Holon khuwa adai vel tenen Debir khuwa adai vel tenen Ain khuwa adai vel tenen Juta khuwa adai vel tenen Bethshemesh khuwa adai vel tenen chung nam ni te chan puala mi khopui pakua te chu an pe a tin Benjamin nam chan puala mi chu Gibeon khuwa adai vel tenen Geba khuwa adai vel tenen Anathot khuwa adai vel tenen Almon khuwa adai vel tenen khopui pali an pe boka Arona thla puithiam ho khopui zong chu khopui som le pathum ani adai vel tenen tin kohatha thla te chung kwa Levi ho kohatha thla dang te po chuan an chan pual khopui te chu Ephraim nam chan puala mi ani an nei ni tin mi thattu tein hum him na khopui Ephraim tlang rama Shekem chu adai vel tenen Gezer khuwa adai vel tenen Gibzaim khuwa adai vel tenen Bethoron khuwa adai vel tenen khopui pali an pea tin Dan nam chan puala mi El teke khuwa adai vel tenen Gibethon khuwa adai vel tenen Aizalon khuwa adai vel tenen Gad Rimon khuwa adai vel tenen khopui pali tin Manasseh nam zat ve te chan puala mi Tanak khuwa adai vel tenen Gad Rimon khuwa adai vel tenen khopui pahni kohatha thla dang te nam khopui zong chu khoso mani adai vel tenen tin Gershona thla te ho
Levi nam te chu Manase nam zat ve te chan pualami mi thattu te in him na khopui basan rama golan chu adai veltenen bes tara khuwa adai veltenen khopui pahni an pea tin Isakar nam chan pualami Kision khuwa adai veltenen Daberat khuwa adai veltenen Jarmut khuwa adai veltenen Enganim khuwa adai veltenen khopui pali tin Aser nam chan pualami Misal khuwa adai veltenen Abdon khuwa adai veltenen Helkat khuwa adai veltenen Rehop khuwa adai veltenen khopui pali tin Naftali nam chan pualami mi thattu tein him na khopui Galilee rama Kades chu adai veltenen Hamot dor khuwa adai veltenen Kartan khuwa adai veltenen khopui pathum Gerson ho an chung ko zirzela an chan pual khopui zong chu khopui som le pathum ani adai veltenen tin Meraria thla te ho chung kwa Levi ho dang te chu Zebulun nam chan pualami Jokneam khuwa adai veltenen Karta khuwa adai veltenen Dimna khuwa adai veltenen Nahala khuwa adai veltenen khopui pali tin Reuben nam chan pualami Bezer khuwa adai veltenen Jahas khuwa adai veltenen Kedemot khuwa adai veltenen Nefat khuwa adai veltenen khopui pali tin Gad nam chan pualami mi thattu te in him na khopui Gilid rama Ramot adai veltenen Mahanaim khuwa adai veltenen Hesbon khuwa adai veltenen Hazer khuwa adai veltenen Avain khopui pali chung zong chu Levi ho chung kodang Meraria thla te ho an chung ko zirzela an khopui te chuani ti chuan an chan pual chu khopui som le pahni ani Israel thla te ho chan pualami Levi ho khopui zong chu khopui somli le pariat ani adai veltenen chung khopui te chuan dai vel ani thewani chung khopui zong chu chutiang vek chu ani Israel ten ram chu an luata chude chuan lalpan an thla tu te chhechama pek alo tiam ta ram zong chu Israel te chu apea ti chuan ram chuan lua omhun an khuar ta tin lalpan an thla tu te hnena chhechama lo tiam to ang nge khan mun tina muan na apea an melma zong te chu tuma an ma tang thei reng anom lo lalpan an melma zong te chu an kuta ape veka lalpan Israel chung te hnena athalam thu alo sei zong kha thon reng omlova alo thleng vekani Josua bung som ni panina Jordan chaka ram neite Josua na ho tir ti chuan Josua Reuben hote Gad hote Manase nam zat ve te chu akova an hnena lalpa chia lo mo sian thu ape ka piang cheu in pom zela thu ka pe ka piang cheu po in pom zela heile chen hi vo in thlengin in unaw te ho chu in thla tham lova lalpa in pathianin ti tura thu apek cheu in zom thina ti chuan lalpa in pathianin an hnena alo soi tawng khan in unaw te hi muan na alo pek tak hi chuwangin lalpa chia lo mo sian Jordan rala in chan puala ta na ram alo pek tak chewa khan in puanin lama te chuan hole to lalpa chia lo mo sian lalpa in pathian chu mangaya akong zong chu zo a thu pek te chu poma ama chu vuan tlata in thinlung zong le in tharau zonga arong bol tlat tura thu alo pek cheu kha chu thu pek le dan te chu phim khur takin von that tum phot mayang cheu atia chudi chuan Josua an mani chu mal asoma akal tir ta ti chuan an puanin lama te an ho ta tin Manase namzat ve te kha Mosian basan rama chan puala pea
azat vedang te khairo chu Josuan thlang lampang Jordan rala an unaw te zingan chanpual apizoka tin Josuan an in lama a ho tir don lai khan mal asoma an hnena in puan in lama te chuan hausa takin ho taula haran tam taknen tangkarua tenen harang kachak tenen dar tenen thir tenen silfen tam tak tenen in melma telaka in ral lak tekha in unaw tenen in semtlang ro tin asoya tin Reuben athla tele gada thla tele Manase namzat ve te chu an kir lea kanan ram silo khuwa ta chu Israel athla te hne na tang chuan Gilin ram lalpan mosia manga thu alo pek ta kang khan an chanpual renga lo ruat to rama kalturin an chuak ta Jordan lui kama mai cham tin kanan rama Jordan bial an vathlen chuan Reuben athla tele gada thla tele Manase namzat ve te chuan Jordan lui kama chuan mai cham lian pui langsar tak an siam ta tin Israel athla te chuan ngai teu Reuben athla tele gada thla tele Manase namzat ve te khan kanan rambul tak Jordan bial Israel thla te ram lampanga mai cham an siame tia mi soi an ria tin chu Israel thla te chuan an lo hriatin Israel thla mi pui ho zong chu an mani han do tumin silo khuwa an in khom ta chia ma tin Israel thla te chuan Gilid rama Reuben thla tele gada thla tele Manase namzat ve te hne na chuan pui thiam Eliezer fapa Finehasa an tira a hne na million som Israel ho namzinga chung ko pui pa ber pakhat zel nen chung te chu Israel ho namzinga an chung ko pui pa ber zel te an ni tin Reuben athla tele gada thla tele Manase namzat ve te hne na Gilid rama chuan an kalta an hne na lalpa mi pui ho zongin Israel te Pathian chunga enge mo inti suale lalpa chunga voina hian heltuma mai cham siamin voina hian lalpa chuin hoisan le peor muna bo chiat na tekha kan tan te luwa ngai thayam ni tun thleng po hian khang kan sual tekha kan la in tleng fai zo lovania lalpa mi pui ho zinga khan hri kha leng na chungin voina hian lalpa chu hoisan in tum chule ti chuan voina lalpa chunga in lo hel tamai hi naktu ka zong Israel pui thiam ho zong chunga athin rim ngei don mai amai ro chu in ram lu a hi abol hlo chuan lalpa ram chung lalpa biak buk omna muna local ve mai ula kan zinga cheng ve tamai cheu amai ro chu lalpa kan Pathian mai cham ti lo mai cham dang siam zong in lalpa chunga hel sula kan chunga po hian helma ta cheu zera fapa akana khan lui hlon thila khan thil ati suala Israel mi pui ho zong chunga khan thinurna atla anilom ni kha mi kha ama bo chiat na ama ngotin aboral bik lo kha anti asin tin an soya chudi chuan Reuben athla tele gada thla tele Manase namzat vele chuan Israel ho nampui pa chuan changa an hnena lalpa Pathian te Pathian lalpa Pathian te Pathian chuan hria a Israel ho point an hriang kan mai cham siam hi lalpa hoisan tuma hel tumna emo thil ti sual tumna emo a siam kan ni chuan voina po hian minzu alo mai ro halral thil hlan na nemo eitur thil hlan na nemo remna thil hlan na nemo ani chuan ama lalpa ngein ron ngai tuang miang nakin nuwa hian in thlaten kan thlaten hena hian nangnin lalpa Israel te Pathian hi enga in man phak ve na nge mo omni nangni Reuben athla tele gada thla teu lalpan ke ni le nangni tan Jordan hi haram richina asia masin ni lalpa hian chanpual in nei ve hleinem an la ron ti hlau dange tia fim khurawanga ti chan nei takati kan niasin in thlate hovin kan thlate chu lalpa trina chang hrelovin an lo siam mai thesin
chu wangin ho mai cha mi siam tengu halral thil hlan nan le in thoi na ne ro chuni lovin ke ni le nang ni le kan nuwa kan thla te ho kara hriat na anianga ti chuan kan halral thil hlan te le kan in thoi na te le kan rem na thil hlan te hian lalpa rong kan bol theinan le an thla te poin nakina kan thla te hne na chuan lalpa chan pual in nei ve love an lati lo nan kan ti ani chu wangin heti hi nianga nakin nuwa te kan hne na emo kan thla te hne na emo chutianga an la ron ti huna keinin enta chu kan thla tu ten lalpa mai cham omdan an siam hi halral thil hlan na tur le in thoi na tur ani love ke ni le nang ni kara hriat na ani zoke kan lati atan kan ti asin lalpa chunga chuan helin voina hian lalpa hoisana lalpa kan pathian mai cham abiak buk bula mai cham ngot lo hi halral thil hlan na nemo eitur thil hlan na nemo in thoi na nemo mai cham siam kan ni lo zia mai chu an ti a tin pui thiam fine hasale atne na ommi pui ho milian Israel ho nam pui pa te chu riu bena thla te le gada thla te le manasea thla te thusoi an hriat chuan atilom ta hlea tin pui thiam Eliazar fapa fine hasa chuan riu bena thla te le gada thla te le manasea thla te nena chuan lalpa chunga thil inti sual lo wangin tuna zong lalpa chukan jinga aum nge ni ti kan hreta lom ti chuan Israel thla te hi lalpa kudata in chan chuak ta ni hi atia chuti chuan pui thiam Eliazar fapa fine hasale milian ho chu riu bena thla te le gada thla te hne na tang chuan gilin ramata chu kanan ram lama Israel thla te hnen lama chuan an hole ta thu chu an wathlen lea tin chung thu chuan Israel thla te chu atilom hlea Israel thla te chuan pathian chu an fakta riu bena thla te le gada thla te chu an han dova an omnaram hanti chet sak thu te chu an soile talova riu bena thla te le gada thla te chuan chu mai cham chu et antia lalpa chu pathian alo ni ngei mai ti kan kara hian hriat na ani hi anti ani Josua bung som ni pathum na Josua thla na thu cha tin heti hi nia kum engemaw zat alo ve nuwa lalpan Israel ho te chu an kiang vela melma zong zong te laka muan na apek nu chuan Josua po chu alo pain alo tar ta hlea ti chuan Josua Israel ho zong zong te an upa te le an pui pa te an rorel tu te le an ho tu te chu a ko tira an hne na ke zong kalo upa in kalo tar ta lalpa in pathian in nangma ni awanga heng nam zong zong te chunga ati dan hi in hmuwa lalpa in pathian ama ngei na ni do sak cheu ni ngai teu heng nam ala om te hi heng nam kati bo tak ho zong zong ram te nen hian Jordan atanga nitlak na lam tuifin riat zau thleng rakin in chi te ro chana karuat saka cheu tin lalpa in pathianin in ma hian anot chuakanga in mu phak lova anot bo vekanga ti chuan lalpa in pathianin in nena soitong khan an ram chu in nei don nia chu wangin mosia dan Lehkhabu a ziak zong zong te hi ding lama emo ve lama emo in pensan hau lo nan huai takin pomula ti ro heng namin zinga la om tenen hian in chia pialova an pathian te ming po lam lova an ming chala chia cham lova an rong po bol lova kuna chibai hin buk hek lo nan voin thlenga in lati cheu thinang hian lalpa in pathian chu vuan tlat jok thinang cheu lalpan in ma chiro pui takle chak tak te chu a no chhuat tak vek hi nang ni ma a zong voin thlengin tu ma tang thei reng reng anum lo hi inzinga mi pakhatin mi sang khat an umang in hena alo soi to angin lalpa in pathian hian ani do sak thin cheu ni
chidi chuan lalpa in Pathian chu mangai turin fim khur thahle ro chuti lo chuan in hoisan hlawa heng nam lom ho in zinga la cheng rengte hi in kung kaya an mani ne na nupui pasala inin neya an mani chu in pola an ni point an pol vai cheu zongin lalpa in Pathian in heng nam te hi in mit mua chuan a hno chua sak don to top lo chewa lalpa in Pathian in ram thatak apek chewa ta hi in boral vek ma lo chuan an mani chu in tan thang le fal le in na ka ta vuak na tiang le in midata na hling an lani zokang ti chiang takin rero tin ngai te u tuna hian leilung zong dan angin ka kalve don ta ni lalpa in Pathian in chung chang a thalam alo soi to zong tele thlon pakhat maum lo ti chu in thinlung zong le in rilru zong in ria e in chunga alo thleng ta veka pakhat ma thlon om lo ve tin heti hin yanga lalpa in Pathian in thil tha in ne na soi zong te kha in chunga alo thleng ta vek ang bok hian lalpa in Pathian in heram thatak apek chewata hi ati boral vek ma lo cheu chuan lalpan thil thalo te in chunga alaron thlentir veang lalpa in Pathian thinlung pom tura apek cheu hi in bo chiata Pathian dang terong in bola kuna chibai in buk chuan lalpa thinurna chu in chunga alinganga ram thatak apek chewata hi in boral thuai mayang atia Josua bung somni palina tin Josua Israel nam zong te chu sekema ako khoma Israel ho upa te an pui pa te an rorel tu te an ho tu te ako tera tin Pathian ma an ron in lan hloma tin Josua mi zong ne na chuan lalpa Israel te Pathian in heti hian atiani in thla tu te kha man lain lui pia lama khan anom thina Abraham pa le Nahora pa terameu po kha anni chuan Pathian dang terong an bol thina tin in thla tu Abraham kha lui ra la ta ka hruai chuaka kanan ram chung zonga khan ka hruaya athla te chu ka tipunga Isaka kha ka peya tin Isaka chu Jacob le Esava ka peya tin Esava chu achan pualatan Seir tlang ka peya tin Jacob le afa te kha ai kupta anjuk chuka tin Mosia le Arona katira ai kupta ram chu anjinga thilmakti in ka hrema tin chu mi zoa chuan ka hruai chuak chewa tin in thla tu te chu ai kupta ramata ka hruai chuaka tuipui in vathlenga ti chuan ai kupta mi te chuan in thla tu te chu tolai lir tele sakor chung chuang mi te nen tuifin riat sen thlengin an uma tin anni chuan lalpa an han awa ai kupta mi te nena inin kar chu aron ti thim tamupa tuipui aron tuam tira achim pilta ti chuan ai kupta rama kathil ti kha in mit nge in amua tin thalera khan rei tak inoma tin Jordan lui rala amor horama chuan ka hruai chewa an lo do chewa ma se in kuta kapea an ram chu in luata an ni chu kati boral sakta chewa tin Moab lal Zipora fapa balaka kha alo thoka Israel hote alo dawa tin Beora fapa bala makha an chialo tur chewin ako tira nima sela bala mathu kha kalo ngaithla du lova chu wangin mal asom ta jok chewa ti chuan akutata chu ka chan chuak ta chewani tin Jordan lui in kaya Jericho khuwa in han thlenga tin Jericho khuwa mi ten an lo do chewa Amor hote Peris hote Kanan hote Hit hote Girgas hote Hif hote Jebus hote nen khan ti chuan anni chu in kuta kapeta in ma khoi ngal katira chu chuan in ma anma ni chu auma Amor holal te pahni po kha in khan dai nemo in thal nguli nemo anilo
tin in tho chua hau lo ram le nang mani siam hau lo khopui te ka pe chewa chunga chuan in oma in phun lo grape le olive huana mi te chu in eya tien chu wangin lalpa chu triula ti tak zet le dik takin arong chu bol ula in thla tu ten lui ra le ai kupta rama arong an bol thin pathian te kha pai vek ula lalpa rong bolang cheu tin lalpa rong bol hi thalo om anga in thriat chuan voina hian tu rong nge in bol don thlang mai ro in thla tu ten lui ra la arong an bol thin pathian te khange in lua ram amor hote pathian te kha keile ka chung te ro hi zongin lalpa rong ani kan bol don ni atia tin mipui te chuan lalpa pathian chu kalsanin pathian dang te rong chu kan bol lo tur zia mai chu ama lalpa kan pathian nge chu alom kan thla tu te ne na ai kupta rambo ya ta min hruai chuaka kan mit muwa chin chian ro pui tak tak te tia kan kalna piang le mi pui zong zong kan ton tlang na poa min veng himzel tu chu ti chuan lalpan kan ma nge ya nam tin chung rama amor ho te ngei po chu anut chuak veka chu wangin ke ni point lalpa rongani kan bol don ni ama chu kan pathian ani sia an tia an changa tin Josuan mi pui de ne na chuan lalpa rong chu in bol theilovang ani zong Pathian Thianghlim ani sia Pathian thik thu chia ania in bo chiat na tele in sual na te chu angai dam lovang lalpa chu in kalsana namdang Pathian terong in bol zongin in chunga atha chung hian in chunga thil thalovin atuan veanga atiboral mai tur chewania atia tin mi pui te chuan Joshua nena nilove lalpa rong kan bol tlat jok don ani antia tin Joshua mi pui de nena arong bol tumin lalpa chu in thlang tangei mai ti thu hretu te chu nangma ni nge hi inita e atia tin anni chuan thu hretu te chu kan nita lom antia tin ama vek chuan chuti ani chuan in zinga namdang pathian om te chu da bodai ula in thinlung te chu lalpa Israel te pathian lama chuan thlek ti ro atia tin mipui te chuan Joshua nena lalpa kan pathian rong chu kan bolanga athu kan zom zelang antia chudi chuan Joshua chu mini chuan mipui te nena thu athlunga sekem khuwa chuan dan le ro rel na aruat saka ti chuan Joshua chung thu chu pathian dan bua ziaka tin lunglian pui ala lalpa mun Thianghlim bula sason nuaya aphuna tin Joshua mi pui ho zong zong ne na chuan ngai teu helung hi kan thu hretu ni ro se lalpan kan ne na thu asoi zong zong chu a hriat tak vek hi chu wangin in thu hretu ani don ani chuti lo zong in pathian hi in phatsan mai dange atia ti chuan Joshua mi pui te chu an mani chan pual ram thewa om tir ta a Joshua le Eliazara an thi tin heti hinia chung thil nuwa chuan nuna fapa Joshua lalpa chia hlo chu kumza le kumsom mi in athia tin gas tlang mar lampang Ephraim tlang rama ama chan pual ram ri chung timnat sera chuan an phum ta tin Joshua dam chung le upaho Joshua khu madam te lalpan Israel ho te ta na thil ati zong zong khretu te dam chung chuan Israel ho te chuan lalpa rong an bol thina tin Israel a thlaten ai kupta ramata Josepharu an chom chokha sekem khuwa mun sekem apa hamora fa telaka jacopan tangkaza leya khan an phuma ti chuan chung chu Josepha thla te puala alom ta tin arona fapa Eliezer chu athia tin Ephraim tlang rama apualan pek afapa Finehasa tlanga chuan an phum ta a athu Thianghlim kan chiate lalpan kan zatan mal min som sakro se amen